Kizomba do Ano, Beto Dias, Bo Ki Ta Dan. Djodje, Tentason. Dynamo, Bonita. Nelson Freitas, Black Butterfly. E o vencedor é. Djodje, Tentason. Este é o 11º troféu CVMA de Djodje, que venceu o primeiro em 2015, há 10 anos atrás. Portanto, também com uma kizomba. Naquele tempo, a canção Poderosa. Parabéns, Djodje. Hoje é a Tentação, a kizomba do ano. O que se chama, pode amanhã atenção. O que se tenta, você é tentação. Dos que tá puxando pra todo encontrar o bom. Boa noite, boa noite, boa noite. Epá, me, acho que me é aquele clichê de, de Carlos Andrade. Mas, não sabem falar aquele que o pessoal fala? Não se esperava assim, ok? Já que tudo é se fala. Mas sim, eu queria agradecer todo o júri que vota, uh, agradecer o público pela aceitação que se tem dado para a minha, para a minha música, desde sempre. E eu queria falar uma coisa, pessoal. Uh, já é 20 anos de carreira, mas só está começando ainda. Nós fica atento. Ok? E nós vai ouvir Lua, que sai ontem. Espero que você goste. Cachorro!